Untuk Oke. Sabbarakiangngi. Ya. Halo, guys. Nasuroki Puang Allah Ta'ala parentayangngi beneta untuk massempajang. Nasaba memang idi urane mancajiki pemimpin, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Naekiya iyaro riasengnge pemimpin, beda sibawa penggawa. Iya ko penggawa. Maddanro, maddanro. Sabbarakiangngi. Ya. Halo, guys. Nasuroki Puang Allah Ta'ala parentayangngi beneta untuk massempajang. Nasaba memang idi urane mancajiki pemimpin, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Naekiya iyaro riasengnge pemimpin, beda sibawa penggawa. Iya ko penggawa. Biasa. Sabbarakiangngi. Ya. Halo, guys. Nasuroki Puang Allah Ta'ala parentayangngi beneta untuk massempajang. Nasaba memang idi urane mancajiki pemimpin, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Naekiya iyaro riasengnge pemimpin, beda sibawa penggawa. Iya ko penggawa. Maddanro, maddanro. Pada ibu kalau. Untuk cangkiri e. Nasaba mega melo mi bawang mattarima, dena melo mabbere. Bettuanna ada, melo mi bawang tuttui hakna, hakna. Aga mancaji hakna melo tuttui, naekiya de nisseng. Melo mabbere. Laki mappakkuro, tongko bani lomo, nappa mau direnno saloi tongkang, tanya biasa. Jamaah walimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro riasengnge pemimpin, idi urane tabe, ya. Terutama alena Ananda Matinro. Botting Parue, Hendra. Makkeda iyaro riasengnge pemimpin, iponrioloi, ya. Iponrioloi napamimping, iponri tengnga napagittiri, monriawa napaluppui, monrionri napakamping. Iyaro riaseng pemimpin. Bettuanna ada, alena yolo mabbere contoh, nainappa nassulangnge ritella deceng. Jadi aja lalo ero pertama-tama nawancaji peringatan, papparingerang lalu diri, makkeda mancajiki lakkai, aja lalo tamageddi, aja lalo tassekkeki bineta. Iya, aja lalo tassekkeki bineta. Makanya ibu-ibu, namu mapallaki tetteki urang pengi yolo Cina pi. Pajai. Baja sangadie, nangka massuro wijatta makkunraie, naseng gurutta, Kiai Haji Abdul Malik dalam satu kitabnya. Makkeda iyatu rupa tauwe engka maneng tanra-tanrana nasuro mita tajang. Makanya de tu magaga tangnga-tangnga to yolo ero burane melo e calon loe. Lo takko gitu. Nah, inappa itangke. Makkeda aga tanra-tanranna. Narekko engka oroane mabiasa maladde makkalebbo cekkonna balala pada makeddi. Aja yolo naka sitangnga-tangnga cekkong, sumo. Yang kedua, narekko engka mabukku-bukku cedde inge'na balala pada makalasi. Yang ketiga, narekko engka malampe amputuna, mabiasa paccanringa iyatu. Kalau Cina pi aja jangan ke paisa amputuna. Yang malampe-lampe amputuna subu memang ni, aku ni bola mappitangi. Jadi, engka maneng tanra-tanrana. Termasuk ini urane narekko meloki mabbene engka to tu tanra-tanrana. Napagura gurutta, perlu iperhatikan makkeda, engka tu tanra-tanranna makkunrai perlu isaele-saele untuk bene. Yang pertama-tama, perhatikan ni, yako pura matu ya pajana. Iyaro makkunraie parellu isele-sele untuk bene, engka baga di kalolo ke. Oh, engka. Engka kalolo monri. Tanra-tanrana ero makkunrai parellu isele-sele untuk bene yang pertama, makkunrai maloppoi bitina. Aja ya orang tersinggung. Iya riaseng makkunrai maloppo bitina. Iya ke. Magi na pamarua. Bettuanna yasengnge maloppo bitina, elekkele depa na pura maju mata, pitu lellani bola na jokkai maggosi. Iyaro yaseng maloppo bitina. Nomor dua, makkunrai perlu isele-sele, iyanaritu makkunrai malampe bulu matanna. Itu ga malampe bulu matanna ga? Tapi asli pa. Iya senni malampe bulu matanna, iya sini ita iya lalo no maneng ciciri. Bottingi bali bolana lo to mabbaju persatuan. Bottingi sappisenna lo to mabbaju persatuan. Engka mopa taroki ku cakkonna wajunna saperdua. Noki pajje e battuanna depa naleppo. Itu yang kedua. Yang ketiga, makkunrai parellu isele-sele untuk pedena, iyanaritu makkunrai malampe bulu kalepa'na. Iyasengnge makkunrai malampe bulu kalepa'na. Agi-agi naruntu nakaleperi maneng nalesu ni lelo. Ah, iya parellu isele-sele. Jadi, parellu ipaha iyaro. Bapak Ibu yang saya hormati, jamaah walimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, wello ininnawa madecetta tapappala jari mapaccitta ri lalenna iya essoe. Aja lalo tasalai olo onrotta ri wettu dena patu pura tello doangnge alena anatta dua ibu timparu. Mudah-mudahan naruntu'i aga naengka terrinna allibingenna sehingga bisa mendapatkan yang namanya keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Ketenangan, kesenangan di dalam kehidupannya. Oleh karena itu, saya mengajak kepada Bapak Ibu untuk mendoakan kedua mempelai. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, jadikanlah pernikahan ini sebagai pembuka pintu rahmat-Mu, ya Allah, sebagai pembuka pintu rahmat kepada kedua mempelai, kepada keluarganya, kepada kedua orang tuanya, dan kepada seluruh umat. Ya Allah, jadikanlah sebagai sekolah di mana keduanya bisa belajar menjadi dewasa, belajar menjadi sabar dan syukur. Ya Allah, ya Ahad, yang Maha Satu, yang Maha Menyatukan, satukanlah hati kedua mempelai, sebagaimana Engkau menyatukan hati kedua hati Adam dan Hawa. E Puang, tawerengngi dalle mega na barakka. Turu pikkugi tawerenna dalle mega na barakka alena pangulutta Nabi Sulaiman alaihi salam. E Puang, Rabbi habli minas sholihin. Tawakkedallekengngi Puang wija-wija madeceng, wija-wija masaleh. Turu pikkugi tawakkedallekenna wija-wija masaleh alena pangulutta Nabi Ibrahim alaihi salam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Dan saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wa sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak atas siraman rohani dan nasihat pernikahan yang telah disampaikan untuk kita semua. Dengan nasihat tadi yang sudah disampaikan, semoga bisa bermanfaat bagi kedua mempelai dan juga kita semua, serta membuat kedua mempelai tersebut menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan juga doa yang disampaikan dapat terijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu, seluruh pengantar mempelai, seluruh tamu undangan, dan seluruh rukun keluarga yang kesemuanya berbahagia pada siang hari ini. Sampailah kita di penghujung acara pada siang hari ini, acara resepsi pernikahan kedua mempelai. Semoga mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Baik, untuk menutup acara ini, marilah kita bersama-sama melafazkan hamdalah. Dan sebelumnya, saya selaku Master of Ceremony pada siang hari ini mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya jika terdapat kekurangan dan kekhilafan yang tidak berkenan di hati Bapak dan Ibu. Karena ada hujan, maka tanah basah. Tadah sudah lama kena gempa. Hari ini saatnya kita berpisah. Semoga esok kita kembali berjumpa. Bunga seroja di atas bara, jatuh ditimpa buah berangan. Andai kata bersilap bicara, kemaafan juga kami mohonkan. Dan kami akhiri dengan ucapan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, kami persilakan untuk menuju meja hidangan, santap siang bersama. Ma. Matelo kursi Walidah, sipakario-rio. Sambil menikmati makan siang bersama, nikmati juga lagu dari kami, Sipakario-rio. Bro, bro, bro. Ya, sini, bro. Oke. Mantap. Ah, masalah gimbalku tae. Pegal ni jariku makkatenni.